Ah, gigi sik. Gigi sik. Oyongnyo di ateh pisau. Ah, di siko, di siko nampak. Kebakaran, kan? Itu kalau ada tu, itu dia tu, wah. Ndak ado nan ka bawah. Ini aja kalau oke ya. Ada, 3 hari dia masak. Lurus lah situ, Randy. Kalau bonek ko ka tepi, balakang. Itu silang. Jadi kok dia masih sawah dia pacak keluar kadang. Mas, bisa ke sini? Ya, banyak. Pacak urang tu sado. Tunda kamu ka sado tu dalam. Ah, di lua pasangan, eh, di lua, di lua pasangan. Kaluang putiah, kaluang putiah. Sengaja ni mah ado kapalo yang ibu. Rasa dulu. Gila lagi tang pawang. Onde, dek mangan. Lalu, iyo, lalu, iyo. Lalu, ah. Ulang baliak, ulang baliak. Oke. Alah, mah togak lah. Oh, lah samo kaduo. Wah, spring bed kamari, Kapri. Deh, deh. Alah, mah, togak lah tu. Alah, mah, jangan cakap. Jangan kau rasi. Jangan lolok baliak tu deh. Andak. Bola pecik, eh. Iya, iya, betul lah. Alah, alah, alah. Eh, jauh. Bola pecik, apo? Oi, hoi, hoi. Boleh. Boleh. Ketek di luar. Campaknyo keng ko. Jan turun, gigi guru deh. Ini taruh ya.